Teungku Fajri Krueng. Aci deungoe rakan meutuwah teuh. Merdeka. Lôn hana lôn musöm, lôn na di sinoe, bahkan akan tapeugét beuleubeh rayeuk lom daripada nyoe dan akan talét penjajah nyan dari bumoe geutanyoe. Nyoe intel-intel nyang na deungoe, ka jeuet siap-siap droe watée Aceh merdeka, jak woe bak tuan droe maséng-maséng dan bék na lé di Aceh. Keu ureuëng-ureuëng nyang hana galak keu Aceh merdeka, bék peugah nyang kon-kon, karena kamoe bansa Aceh uroe nyoe meutamah kong untuk kamoe peugét peujuangan Aceh Merdeka. Lagée nyan dilée dari lôn, terima geunaséh keu ureuëng droeneueh mandum, lôn lakée meuáh leubeh kureueng meunyo na kata-kata nyang hana paih. Teutap seumangat dan istiqamah lagée Bang Fadlun peugah sabe, Aceh nyan nakeuh hak milék bansa Aceh dan geutanyoe payah tapeusaboh droe untuk talét penjajah-penjajah nyan dari bumoe Aceh. Lôn lakée izin. Tapi watée deungoe droeneueh diskusi ngon Teungku Fajri Krueng, seumangat keudeh deungoe keudeh. Seumangat, ibeudôh bulée-bulée teuh bagi ureuëng na bulée. Bagi ureuëng na bulée, hana ibeudôh bulée. Jadi meunoe rakan meutuwah. Lôn peusan keu Teungku Fajri Krueng. Bék peugah-peugah mantong. Peubuet laju. Ha, bék neupeugah-peugah mantong. Ka 20 thon ka. Ka 20 thon tanyoe ka tamat damé. Ha, kan? Peue nyang tanikmati bak damé nyan uroe nyoe? Meunyo kon awak KPA dan PA uroe nyoe peuninggi-peuninggi GAM, ureuëng nyan nyang nikmati hasil damé. Geutanyoe rakyat Aceh. Pat na tanikmati hasil damé nyoe? Aman tok, jeuet takeureuja. Ya kan? Jeuet tajak keunoe, jeuet tajak keudeh. Sama dengan si geutanyoe mantong jijajah ngon ekonomi teuh. Lowongan keureuja hana di Aceh. Sapeue tan, sama-sama geutanyoe lagée masa mantong jijajah lé di Belanda tapeugah. Uroe nyoe Teungku Fajri Krueng bék peugah-peugah mantong. Nyoe memang droeneuh beurani kan, peubuet. Peulatih pemuda-pemuda Aceh, neuculok iéleumé. Neuhôi aneuk-aneuk muda Aceh lagée Wali Hasan di Tiro awai peubuet, lagée nyan neupeubuet. Leubeh awai ureuëng droeneuh kan, sajan Teungku Hasan di Tiro awai. Lôn yakin ureuëng droeneuh neuteupeue dan neuteuoh teuntang-teuntang nyang geupeubuet lé Wali Nanggroe Hasan di Tiro, neuteuoh lé ureuëng droeneuh. Seubab kan uroe jéh, yoh masa mantong na wali, ureuëng droeneuh sajan wali watée nyan. Neuteupeue. Nya. Nyan memang na mantong iéleumé Wali Hasan di Tiro bak droeneuh, neupeurunoe aneuk bansa nyoe banmandum. Nyan ban. Dan neupeubuet. Lagée wali peubuet. Kiban wali peubuet. Lôn rasa droeneuh neuteuoh lagée wali peubuet. Cuma uroe nyoe keubeuranian hana bak droeneuh. Nyoe masalah keu modal. Jeuet tapike sama-sama. Geutanyoe rakyat Aceh kon sidroe. Dan ureuëng Aceh kon di nanggroe mantong. Di luwa nanggroe dum rakyat Aceh. Jeuet tameureupée-reupée peujeuet sapo meunyoe masalah modal. Na pakat peubuet. Kon teupakat peubuet tajak muprang lom kon. Bék salah peumahaman uroe nyoe. Bak lôn peugah uroe nyoe tapakat peubuet lagée Wali Hasan di Tiro tajak muprang kon. Wali uroe jih hana geuyue muprang si aneuk bansa. Geuyue putri droe bak dunia. Tapeugét aksi. Takée tuntut. Awak saji Aceh nyoe ka keunong peungeuet lom. Tapeugah bak dunia, tatreun mandum. U Banda Aceh. Tapeugét lom aksi, lagée Wali Hasan di Tiro peugét awak, jibang geupeugét. Taturi droe bak dunia. Nyang di luwa nanggroe, di luwa nanggroe gok, nyang di dalam nanggroe, di dalam nanggroe. Na cara. Bék peugah-peugah mantong. Lôn kalon uroe nyoe trép that ka ureuëng droeneuh peugah-peugah mantong bak media. Tapi buet hana lom. Aneuk bansa uroe nyoe mandum mantong item lôn rasa. Ramé that aneuk bansa Aceh nyang keucewa deungon peurdamaian. Kon lagée peugah ipeubuet. Maka uroe nyoe lôn rasa le that aneuk-aneuk bansa nyang tem mantong nyang peubuet lagée nyan. Cuma uroe nyoe ureuëng jak ikeue hana, hana teuoh, nyang jok iéleumé nyoe hana. Supir hana, banjara. Nyoe na supir, kinet na keudroe. Sewa na keudroe, nyoe ka na supir. Nyoe supir hana, banjara. Teungku Fajri Krueng. Kiban cara droeneuh pimpin ju. Geulantoe wali, na cara. Bèk taharap bak wali tanyoe inoe. Malik Mahmud, bèk taharap bak ureueng nyan, ureueng nyan bèk na nyan. Awak-awak peungeuet wali nyan. Malik Mahmud kon ureueng peungeuet wali nyan. Watèe geuwoe wali keunoe, watèe wali luwa nanggroe, watèe nyang geupeungeuet geuwoe wali keunoe, geupeugah Aceh ka meurdehka, hai pat. Nyan bah. Droeneuh Teungku Fajri Krueng geulantoe jeuet. Meunyoe jeuet droeneuh taboh ju keudeh. Rakyat Aceh deungon geupreh, ka saba lé ka.